diolch i chi gyd am ddod. Am gwrdd, o'n i'n meddwl pan oedd gyda ni slot tan di deg, o'n i'n meddwl, mae'n bach yn gynnar i fi yn y Steddfod, felly, heb sôn am ddim y ddeibar, felly diolch o galon i chi am ddod. Felly, Elen Ifan ydw i, dwi'n darlithydd yn Ysgol Gymraeg yn Brifysgol Caerdydd, ac ar y panel gyda fi, mae'n nghydweithiwr ar y prosiect Pūtahitanga, Dr O'Connell o Ysgol Gerdd Brifysgol Caerdydd. Hefyd gyda ni mae Katie Hall, Brifysgol Caerdydd, a Lewis Trenkin o prosiect Elen Ifan Gymru a'r band Workhouse hefyd. Felly, byddwn ni'n clywed mwy gan nhw yn y man. A cyn dechrau, ni'n dymuno diolch yn arbennig i celfyddydau rhyngwladol Cymru am eu cefnogaeth ariannol i'r sesiwn hon. Mae rhaglen nhw gwrando gafodd ei greu yn rhan o 10 ieithoedd bodorol ac ymchwil unedig yn rhoi cyfle i artistiaid yng Nghymru i wrando ac i ddysgu i gysylltu gyda'r ymarfer bodorol ar draws y byd mewn modd creadigol fel y cam cyntaf i fentron gyfnach yn ystod y 10 i ddod. A o'r archwiliadau creadigol hyn, mae'r rhaglen yn adeiladu ar gydweithrediadau a chyfleoedd i'r dyfodol gan edrych yn benodol ar datblygu egwyddorion bydd yn fframio gwaith celfyddydau Rhyngwladol Cymru yn y maes yma i'r dyfodol ac i'w rhannu gyda'r eraill. Mae'r gwaith yma yn ystod o fewn i strategaeth rhyngwladol 2024 a'i fframwaith llesiant yn deithio o fewn llesiant cenedlaethau'r dyfodol. A mae Branwen o celfyddydau Rhyngwladol Cymru yma heddi os ydych chi eisiau gofyn unrhyw gwestiwn am y rhaglen a bydd dolen i raglen gwrando i chi gael dysgu mwy yn cael ei rannu ar ddiwedd y sesiwn hefyd. Felly diolch yn fawr i celfyddydau Rhyngwladol Cymru am wneud y sesiwn hon yn bosibl. Felly, yn gyntaf, beth yw prosiect Pūtahitanga? Falle dyna yw'r cwestiwn, y prif cwestiwn. Felly Pūtahitanga, gair tereo, neu iaith, tereo Māori, sydd yn cyfeirio at gymuned y bobl yn ymuno i weithio tuag at un nod neu bwriad, a mae'n adlewyrchu ysbryd gydweithredol a chymhwyso i'r prosiect ni. Diolch yn fawr. Felly, mae'n prosiect ymchwil ar y cyd rhwng Brifysgol Caerdydd a Brifysgol gwaith yn Aotearoa, Seland Newydd, sydd yn ymchwilio i agweddau cerddorion poblogaidd sy'n defnyddio y Gymraeg a tereo Māori yn gwaith nhw. A mae'r bedau thema hon sgar sgrin fan hyn yn ganolbwynt i'r cwestiynau ymchwil, hunaniaeth, creadigrwydd, cymuned a cyfleoedd. Ac i ni wedi bod yn brysur, ni wedi partneri gyda band o Aotearoa, part-time, glywed fideo bach o nhw yn man, cynnal cyflwyniadau ymchwil gyda'r artistiaid yn ffocws Cymru a Hwyl Llawer, yn ogystal â gweithio ymchwil yn Nghymru ac Aotearoa, a bydd Jones o'n am heini mewn ychydig. A i ddim trwy bopeth sydd ar y sgrin yn banol, ond dyna flas, ych chi beth yna? A fel ni gweud Joe yn crynhoi rhai o canfyddiadau ei ymchwil ni yn y man. A mae werth dweud yn hyn, y byddwn ni wrth gyflwyno yn canolbwyntio ar canfyddiadau artistiaid Cymraeg o'r ymchwil. A hynny yn bennaf achos does ddim modd i ni i gael rhywun o Aotearoa yma ar y panel, ac felly i ni fel dau ymchwilydd gorllewinol gwyn ddim yn mynd i gynrychioli'r gymuned Māori mewn ffordd cyhoeddus fel hyn. Ond, yn lwcus, mae gyda ni fideo byr o Hatsain yn trafod y cysylltiad nhw gyda'r prosiect. Mae'r sain yn Saesneg am resymau amlwg, ond mae yna is-deitlau Cymraeg i'r fideo. Kia ora, my name is wedi from Aotearoa. I'm a musician, visual artist, and postgrad researcher, and the latter is the reason that I got involved in prosiect Pūtahitanga. I'm doing a PhD looking at the crossovers of Te Ao Māori, the Māori world, the worldview,
and punk culture. And that led to conversations with Gymraeg artists about, I guess, just the experience of singing music in your own language, in genres that aren't always recognised as spaces for you. Mae Prifysgol Caerdydd, so my name is C. I am the bassist of Halftime. It's been incredible connecting with Gymraeg artists who we're able to connect in so many different ways, in so many different wavelengths. But most of it has to do with the passion we have for our languages, and I think that we're all in different stages of our journey and fluency with our respective languages. But you can't doubt that the passion's there. It feels very reciprocal, the respect that we have for Gymraeg and Gymru, and the respect that Gymraeg artists have shown to us in Aotearoa. Halftime is a project that was started just purely to speak to issues related to being Māori, both personal and external. Going to see Gymraeg, I'm in Duolingo, I'm on a 100-day streak. So I've been trying to just practice as much of my Gymraeg as possible. It's very inspirational. And I just hope that Aotearoa as a nation are able to uphold our Indigenous languages as much as it's being upheld here. We're just so hugely grateful for the support. It still feels a bit surreal, like we're just like a couple of kids from Aotearoa playing music. Yeah, we wish we got treated like this. So, rhai o'r artistiaid Māori sydd wedi bod yn cydweithio gyda ni. Kia ora, my name is Wedi from Great. Felly, ie, mae'n beth cyffroes sy'n digwydd yn Aotearoa hyn o bryd. Y cyntaf yn deillio o'n prosiect ni, Song Hubs oedd wedi cael ei ariannu gan y Cyngor Prydeinig yn Aotearoa, lle nath yna artistiaid Cymraeg yn draw i Aotearoa yn mis Mawrth eleni i gwrdd a chreu Cerddoriaeth gyda'r artistiaid Māori. A wedyn hefyd, diolch. Yr ail yn digwydd, mae'n digwydd yn llythrennol ar hyn o bryd. Toitu Tereo, digwyddiad sydd wedi cael ei gymharu gyda'r Eisteddfod. Mae'n wyl i iaith a diwylliant Māori. Wedi pob llwyddiant i'r digwyddiad. Dwi'n gwybod o'r Seland Newydd, mae'r Topwood wedi anfon neges yn dymuno'n dda atyn nhw hefyd. Felly, edrych mlaen clywed sy'r arthi yno. Felly, digon gen i, amser i glywed wrth y panna, dwi'n meddwl. So, Katie, nes di a gweddill aelod y clwm ma ddod draw gyda ni i Aotearoa. Ti'n fawr yn sôn chydig bach am dy brofiadau di yn Aotearoa a cysylltiad chi gyda'r prosiect? So mae'n teimlo fel spel yn ôl pan ydych dechrau bod ar y prosiect. Yn gofio fel wneud panel gyda wai a fis mwy drosu. A wedyn dyna cadau gyntaf o popeth yn digwydd nath snowball a mae'n bod hollol amazing. Wedyn blwyddyn olynol i panel gyntaf yna nath Halftime dod draw i Cymru. A wedyn, nath ni'n cael gyfle hollol yn hyfryd o mynd draw i Aotearoa i profi llwyd bach o Aotearoa. A y peth nath ni syni arno fel doi band, oedd lot o profiadau ni'n rili debyg. Mae'r Aotearoa yn weledol yn edrych lot fel Cymru. Mae'r tywydd lot fel Cymru hefyd. A o ran fel y proses o fel sgwennu iaith diddorol yn hytrach na Saesneg, mae'n rili debyg a
yn gweud bod y resymau fi'n sgwennu yn y Gymraeg, mae'n gwahanol ym mhob can, a ni fel Cymru, mae dyn ni eisteddfod, ond mae dyn ni fel stuff sy'n kind of ymwneud ymlaen, ond nes I astudio fel gradd yn Brifysgol Caerdydd yn y Gymraeg, a ydy fi kind of bach o dealltwriaeth ynglyn â fel polisiaethau fel ac yn ffeindio, a ti'n gallu gweld fel sut mae stuff yn Nghymru kind of wedi mynd ymlaen o ran hynna, a kind of dechrau ar y daith yn Seland Newydd ydyn nhw gyda fel sy'n really wai. A fel, I don't know, hyd yn hyn, mae gyrfa cerddoriaeth I wedi bod yn DIY. Sy'n very punk, you know, but sy'n ddim yn personal authentic os ni'n meddwl gweud hynna. Ond, ie, y peth na'n kind of taro fi oedd na fel y profiadau hanesyddol o kind of, beth yw'r goffro, diolch. Dyma pan ti'n cyfieithydd am wneud fi. Fel profiadau sy'n cael ei goffro fel intergenerational trauma, fel na ti gweud, fel hanes yn dan fel tycu nhw oedd wedi kind of profi fel pethau fel Welsh Not, wel nid y Welsh Not, y Not Aotearoa. A mae'n really, fi'n cofio sy'n gweud rhywbeth mewn panel yn rhywbeth fel, you know, they practice on you first. A ti'n gallu gweld fel hadau o, I don't know, colonialism really. A sut mae hynny mor destructive. Ond beth sydd dyn ni nawr o ran music a canfyddiadau fel yr aftershock o hynna, yw'r generation trauma. A beth dyn ni gallu kind of gwneud fel artistiaid I siarad yn rhan o fe. So oedd yn really inspiring yn y ffordd yna. A fel, I don't know, mae dyn ni neis yn bywyd. So fi gallu aros yn cyddi o a. Nes o fi lawr yna. Ond, ie, fi'n profiad absolutely yn hebog o la. Os ydych chi heb bod I Aotearoa, os ni'n highly recommend o'n amazing. Ie, eilio. Ti'n holl Katie. So, Lewis, ti'n gweithio gyda y prosiect Elen. A mae'n edrych yn og gyffwrdd rhwng y prosiect ni a prosiect Elen. Ti'n fel yn gweud chydig bach wrthyn ni am beth yw Elen I ddechrau? Ie, so mae Elen gangen iaith Gymraeg o gwmni ar y Beacons Cymru sydd gwmni sy'n cael ei ariannu gan Cyngor Caerdydd llawer mwy I gynnig cyfleoedd I ddysgu ac I gymryd rhan ac I ffeindio gwaith sy'n gyda'r yng Nghymru. Mae gennym ni bob math o prosiectau sydd yn cynnig gwahanol gyfleoedd a creadigrwydd mewn gwahanol feysydd yn y sy'n. Ac I ddechrau nath Elen gychwyn fel prosiect ymchwil a datblygu mwyn siapio polisi iaith cwmni ac hefyd gwella darpariaeth iaith Gymraeg Beacons. Felly, yn swydd ni am y 6 mis cyntaf oedd I wneud bach o ymchwil yna ni sut oedd bobl ifanc yng Nghymru rhwng 19 a 50 yn buddsoddi ac yn mwynhau cerddoriaeth yng Nghymru. Oedden nhw'n ymwybodol o gyfleoedd I weithio, ydyn nhw eisiau gweithio yng Nghymru, ydyn nhw eisiau gweld mwy, llai, be nhw eisiau. A dyna oedd ein bwriad ni dros y 6 mis. I fod yn fwy penodol, 3 pwynt, prif pwynt, mae gen i'r prif pwynt ymlaen I fawr, yn darllen fi arno. 3 pwynt oedden ni'n sicr eisiau darganfod. Dangos tystiolaeth o farn anghenion ac anawsterau I siarad i'r Cymraeg ifanc rhwng 19 a 50 oed, sy'n dymuno gweithio neu gymryd rhan yn y diwydiant Cerddoriaeth. Yn ail, annog rhagor o weithio mewn partneriaeth o fewn rhywbwyntio Cerddoriaeth. Boed hynny ymysg y bobl ifanc yma, da ni'n gael at ei gilydd neu gyda corfforaethau gwahanol. Creu polisi iaith Cymraeg I Beacons Cymru a sicrhau
i fod ar gael i sefydliadau eraill. Mae'r gwaith ymchwil erbyn hyn wedi dod i ben. Da ni wedi sgwennu datganiad swyddogol dangos y holl ystadegau a rhifa diddorol da ni wedi dod ar draws dros y flwyddyn diwethaf yma. Ac yna lot o bethau diddorol, a fel ydych chi'n dweud, lot o bethau da ni'n rhannu yn y canfyddiadau hefyd. Dwi'n gwybod pryd da ni'n mynd i ddangos y fideo bach yna. Mae gen ni fideo bach byr mynd drwy ein canfyddiadau ni yn eitha bras, ac mae yna brif datganiad a gael ddarllen ar wefan Beacons Cymru. Ond, ie, deud i prif datganiad. Mae'n mynd o'r fideo nawr? Ie, wrth gwrs, Tommy, ie. Un eto er mwyn gallu fan. Diolch. Cers yma, da ni wedi bod yn neud ymchwil. A mae'n amser agor yr amser. Agor yr Yn ystod ein 6 mis o ymchwil, nathon ni casglu data o 175 o bobl ifanc, 75 holiadur, 65 cerdyn post, 22 cyfweliad a 40 o gyfranwyr ein grwpiau ffocws. Ein bwriad ni oedd i weld beth yw agweddau pobl ifanc tuag at y sy'n yma yng Nghymru. Dyma glas bach o'n canfyddiadau. Pan nathon ni ofyn i bobl ifanc beth ydyn nhw moyn gweld yn ymwodol y sy'n yma yng Nghymru, nath 82% ohonyn ni defnyddio'r gair mwy. Mwy o beth? Wel, dyma'i cynnigion nhw. Ymrwymiad, gigs, caneuon o lainaf swyddiaethol, swyddi a cyfleoedd ac ymwybodaeth o cyfleoedd. Mae'n dangos bod yna awch ymwys bobl ifanc yma yng Nghymru i weld y sy'n yn tyfu, ond dyn nhw ddim yn gyfach ei ddechrau. Mae angen magu yr awch yma a wneud yn siŵr bod y cyfleoedd yma i fuddsoddi a weithio gan y sy'n yn hygyrch i bawb. Ond pam mae hwn yn bwysig? Nathon ni darganfod bod pobl ifanc yn meddwl bod gigs a cyflwyniad Gymraeg yn hollol allweddol i gynyddu defnyddio'r iaith. Mae hwn yn farn ymysg siaradwyr iaith Gymraeg ac hefyd pobl diniaeth Gymraeg. Maen nhw hefyd yn cytun nad oes sydd yn o gyfleoedd na gigs yn ardaloedd gogleddol, canolog a gwledig yma yng Nghymru. Mae angen symud y gyfleoedd allan o'r brifddinas. Naeth yn gyfranwyr yn hefyd gynnig bod gigs a digwyddiadau ddiweithog yn ffordd dda o gyflwyno'r iaith i'r randawyr a siaradwyr newydd. Ar ein ymwneud maen nhw'n moyn dod fwy o amrywiaeth mewn arddull a sicrhau bod bob gornel o gwlad yn cael ei cynrychioli ar y llwyfan ac, yn bwysicach oll, newid yr agwedd bod cerddoriaeth eich Gymraeg just yn un genre. So ni'n gallu cario ymlaen, ond os ydych chi eisiau gwybod fwy am yn ymchwil, cadwch lygad allan ar ei socials neu cliciwch y link yn y bio i ddarllen y darganiad llawn. Ie, so mae hwnna'n crynhoi lot ohono fe, ond y peth sy'n taro fi yw mwy yna. Ie. Bod y cyfranwyr bod nhw eisiau gweld mwy, bod nhw eisiau mwy o gefnogau, ac eisiau gweld mwy yn digwydd. Mwy o dyddiant ar hyd Cymru, nid dim ond. Mae un o'r problemau mwyaf nath ni ddarganfod oedd bod y pobl ifanc mae'n gyd cytuno bod yna fwy o gyfleoedd i gymryd rhan a gweithio yn y sy'n gyda'r iaith Gymraeg yn nes at y brifddinas. A maen nhw eisiau gweld lledaeniad ar hyd y wlad o gyfleoedd i gymryd rhan, i dysgu, i chwarae hyd yn oed. Maen nhw eisiau gweld mwy o hygyrchedd a croesawu dwyieithrwydd mewn i'r sy'n chydig bach mwy mwyn gallu gwneud o, mwyn gallu croesawu falle dysgwyr neu pobl di-iaith Gymraeg i fuddsoddi yn y sy'n gyda'r, achos da ni eisiau gweld cyflwyniad Gymraeg yn tyfu tu allan i Gymru hefyd. Mae'n gret gweld bandiau iaith Gymraeg yn mynd i Aotearoa
yn mynd i Loegr ac i Prydain a draws y byd i chwarae. Ac mae isio falle annog, wrth gwrs mae isio annog chydig bach mwy o hynny, ac lle dyn ni'n dechrau ydy drwy ledaenu'r cyfeiriad yma i'r llefydd gwledig ar hyd y wlad. Ie, bryl. Diolch yn fawr. A dwi'n meddwl, mae'n gymaint yn y fideo yna sydd yn cysylltu gyda ein canfyddiadau ni. Un o'r pethau, i ni fel ymchwilwyr yn hefyd fel pobl yn dynloi bod cerddoriaeth a'r iaith yn bwysig yn gilydd, a bod sy'n iach gerddorol hefyd, wrth gwrs, yn adlewyrchu bod yna iach a diwylliant a chymdeithas iach o gwmpas y chymuned o gwmpas ni. A hefyd, mae'r cwestiwn o genre yn ddiddorol iawn hefyd, a fewn ni nôl at hwnnw, dwi'n meddwl. So fi'n meddwl, na i basio draw Joe nawr i roi crynodeb o rai o ganfyddiadau'r gwaith mas. Diolch, wel, o'r yma, o'r da. Dyma ein canfyddiadau cychwynnol o'r ymchwil. Drwy siarad i gyddorion Gymraeg llynedd yn 2 gwyl, Focus Wales a Gwyl Tawe, ac hefyd drwy gweithio i Goleg Cymraeg Cenedlaethol paroedd yn redeg gan Elen. Defnyddion ni cwestiynau gosod, ond gallai'r cyflwynion siarad am beth bynnag nhw eisiau o gwmpas y cwestiynau. Nodion ni 3 pwyntiau pa gynnon ni siarad a heddiw. Yn gyntaf, mae'r resymau amrywiol i artistiaid i greu cerddoriaeth yn Gymraeg, fel arfer achos eu prosesau creadigol unigol. Mae nhw'n bersonol i artistiaid, ond dyn ni'n gallu gweld cysylltau rhwng cerddorion wahanol. Ail, cyfleoedd o berin a thu hwnti gynulleidfa'r iaith. Yr Eisteddfod Genedlaethol yw un cyfle, ac hefyd gwyliau mentel ledled y gwlad fel Tafoel, Eisteddfod yr Urdd, Focus Wales, etc. Tasach chi siarad ac unrhyw cerddor Gymraeg, baswn nhw'n dweud â chi nhw wedi canu mewn digwyddiad fel hyn. Ac yn olaf, cwestiynau genre. Yn aml, mae cerddorion Gymraeg yn chwarae gyda'i gilydd yn gigs achos maen nhw'n canu yn Gymraeg, ond weithiau mae eu cerddoriaeth yn swnio'n wahanol o'r artistiaid arall ar y bil. Felly, mae cerddoriaeth Gymraeg wedi bod yn meddwl am fel genre, y gwaith ar y steiliau amrywiol pas yn defnyddio'r Cymraeg. Sleid nesaf? Diolch yn fawr. Mae nifer o resymau pam artistiaid yn defnyddio Cymraeg yn eu gwaith. Ond dyn ni wedi amlygu tair yma pa roedd yn dyfynnu gan ein cyfwelion. Dywedodd rai ohonyn nhw bod weithiau maen nhw'n ysgrifennu geir yn Gymraeg, weithiau yn Saesneg, mae'n dibynnu beth nhw eisiau cymuno. Felly, dyn ni'n gallu gweld bod hunaniaeth yn bwysig, a mae'n bwysig i gofio bod nifer o hunaniaethau gyda phawb. Mae artistiaid yn gallu mynegu eu hunain yn yr iaith o eu dewis. Ond hefyd, dyn ni'n gallu gweld bod cyfleoedd fel eisteddfodau yn helpu artistiaid i ffeindio hunaniaethau a pherchnogaeth o'r iaith. Dyma chwbl o ddyfyniadau gan cyfranogwyr gweithlu sy'n dangos proses cyffredin i artistiaid ifanc Gymraeg. I ddechrau, maen nhw'n defnyddio Gymraeg achos cyfleoedd, ond draw amser mae'n dyfod rhan bwysig o'i hunaniaeth a nhw'n cynnig perchnogaeth yr iaith. Felly, defnyddio Cymraeg yn hyddoriaeth y cyflwyno cyfleoedd yn y cymuned Gymraeg ledled y gwlad, ond beth am cyfleoedd tu hwnt i gynulleidfa'r iaith? Mewn digwyddiadau fel Focus Wales a gigs ar unig, artistiaid Gymraeg yn chwarae ochr yn ochr artistiaid sy'n defnyddio Saesneg ac weithiau ieithoedd arall. Dyw hyn ddim yn anaferol yng Nghymru, ond tu hwnt i Gymru gallai hi'n bod yn gweld fel unigryw.
Mae cynulleidfa am gyddoriaeth ieithoedd arall dros y byd, ac artistiaid Gymraeg wedi gwneud gigs dros Brydain ac Ewrop, a, Aotearoa hefyd. Fel y dyfyniad gyntaf yn dangos yma, gallai hyn bod pwynt gwerthu unigryw neu ESP. Ond rai o artistiaid yn anghyfforddus gyda'r hyn. Mae'r iaith yn rhan o'i hunaniaeth, felly mae'n brwydr i feddwl am fe fel ESP. Katie neu Lewis, oes unrhyw meddwl gyda chi am hon? Mae'n peth diddorol reit, oherwydd pan nes i dechrau cynnwysgwen cerddoriaeth yn Gymraeg, dwi'n very much fel un o'r pobl yna nath cael ei, I don't know, fel rhyw fath o troedigaeth, yn fel, os fi'n sgwennu yn Gymraeg, na'n cael gigs Cymraeg, a wedyn nes i dod i wedi hoffi fe, a nath e kind of magu perthynas i gyda'r iaith, yn ffordd really positif. I don't know, o ran yr iaith yn bod yn USP fel rock band, fi ddim yn really meindio, ond fel o'n i'n kind of like pleasantly surprised blwyddyn diwetha, dyn ni ar label Saesneg, label annibynnol o enw Pop Records, a nhw wedi lleoli yn Llundain. Ond oedd record label kind of owner ni, o fe fel, guys, ydych chi gallu cyfieithu un o gwneud, sy'n mynd i album o enw Angela sy'n cynnig yn Gymraeg yn hynna. Ond oedd e fel, ti'n gallu cyfieithu a'i recordo un o'r cynnion i fod yn Gymraeg, a wedyn oedd yn really eisiau hynna bod yn rhan o'r campaign, you know? So, o'n i fel, pa un fi'n mynd i wneud? O'n i'n siarad amdano hyn yn y car, actually, fi'n cysau cyfieithu cynnion. Fi'n cysau wneud da. Oherwydd mae fel, I don't know, fi ddim yn meindio, mae jyst yn gwaith really anodd i cael effeithio. Ti basically angen just ysgrifennu'r holl lyrics mewn iaith wahanol, a weithiau mae ddim yn cyfieithu'n dda iawn, mae ddim yn ffito yn yr un ffordd gall novel neu rhywbeth fel cyfieithu ar y pryd. So, fi jyst i dechrau fel sgwennu cynnion yn Gymraeg a cynnion Saesneg. A mae'n weird fel kind of cael y wahaniaethu hynna rhwng fel doi kind of iaith, fel o ran fel artist, mae fel kind of like output ti. Ond fi ddim yn meindio Cymraeg yn bod yn USP, fi'n meddwl ar gyfer yr album nesa, a fi'n very much yn kind of cymryd ysbrydolaeth o stuff Cymraeg. A mae hynna'n kind of like superpower yn ei hun weithiau, oherwydd mae hynna'n rhan o hunaniaeth fi, you know. But mae'n neis bod pobl yn meddwl bod e'n cool, you know what I mean? It's all right. Sydyn, mae'r band yn pretty much defnyddio y Gymraeg ar hyn o bryd fel rhyw fath o USP i ni. Mae da ni wedi codi hynny o ran oedden ni'n band gwbl Gymraeg a wedyn am sawl blwyddyn, a nathon ni wneud bach o rebrand clean slate ar y rhai EP 90% Saesneg, ond efo caneuon oedd yn bron yn gwbl Saesneg a cwpl o brawddegau Cymraeg yn waith acw. So os gael gweithio, mae'n gweithio, dyna di'n ffordd i osgwennu. Os gael swnio'n dda yn Gymraeg neu'n Saesneg, diolch os. A dyna dwi'n swnio'n licio angen cynnig beth bynnag. Dyna dwi'n licio gweld. Dwi'n licio gweld y Gymraeg yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd creadigol, bwyd o mewn can dwyieithog yn cael ei odli efo iaith wahanol, neu rhywbeth fel dwi'n licio clywed hynny. Ond pan o'n i'n dechrau gigio yn Lloegr am tro cyntaf, cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond yn syndod i fi bod caneuon, oedden ni'n chwarae'r hen stwff, so caneuon gwbl Gymraeg, ac oedd bobl i weld ddim yn dall bod yr iaith yn bodoli o gwbl, ac oedden nhw yn synu bod yna unrhyw fath o
gyda'r Gymraeg yn cael ei defnyddio o gwbl. Ac oedd yn cael ei cynhyrfu gen hynny. Jyst bobl arferol o Fanceinion neu Llundain, jyst dim syniad, dim plaen am beth sy'n digwydd yng Nghymru. Felly, ie, swn i'n licio annog bobl, os ti'n trio am y chat y band, dwi'n meddwl, yn naturiol, mae'n syniad da i chi jyst nodi ti'n sgwennu stwff gydaethog, a mae bobl yn mynd, oce, mwyn yn ddiddorol. A swn i'n licio gweld mwy o hynny'n digwydd i fi. Fi hefyd yn meddwl fel authenticity, mae'n mor bwysig mewn fel artistry chi. Fel, os mae rhywun jyst yn sgwennu can Cymraeg ar gyfer y plant, ti'n mynd i sylwi oherwydd 9 times out of 10, mae'n bach yn rybys. Os mae rhywun jyst yn trio cael gig trwy Radio Cymru, fel, tod dyna, mae jyst yn trash. Fel, os ti eisiau gwneud ac mae rhywbeth o fewn sy'n kind of eisiau sgwennu yn Gymraeg, fel, mae hynna'n, fel, I don't know, mae hyn yn like humble brag, but nes i sgwennu, wel, nath ni canu fel can Gymraeg yn the big gig gath ni eleni, sef Foo Fighters yn Manceinion. So na fel 20,000 people yna, a fi'n cofio mynd trwy'r Instagram stories ar ôl, a na un boi o'r gogledd, just fel, fel, oh my god, mae hi'n canu hyn. A wedyn ni fel, mae hynna'n eitha cool, you know, rhyw band yma, mewn dorf masif ar sgil yna, yn gallu kind of cynabod bod, dyna di iaith fi, a wedyn troi rhywun di ffrindeb o fel, oh my god, you know what I mean? A fel clywed a profi'r excitement yna, o'n i'n really proud, fel, o'n i'n really bach. Dwi'n peth arall i fi ychwanegu, sydd falle ddim mor positif o beth i'r hefyd, ond ti'n sôn am authenticity a pa mor bwysig ydy hynny i sgwennu ar dy gyfer gyda hun, sgwennu Cerddoriaeth ti'n fwynhau. Dyna'r un rheswm pam wnaethon ni ddechrau sgwennu gydaethog, oedd, dwi wedi cyrraedd balans wan, lle dwi'n sgwennu, os dwi eisiau sgwennu mwy yn Gymraeg, byddai'n hapus i wneud yn y dyfodol, ond ar y funud dwi'n hapus yn gweld sut dwi yn sgwennu yn gydaethog a jyst adio cwpl i'r Gymraeg yma cadw. Ac ar y dechrau, gathon ni lot o'r acfarn am hynny. Ges i lot o'r acfarn personol am hynny. Just pobl jyst yn gofyn i fi pan ti yn troi dy gefn ar yr iaith. Ac ond oedd y bach o sioc i fi dwi wedi cael o magu beth gyntaf Gymraeg yn Nogella, yn Ngwynedd. Dwi jyst yn penderfynu, gai sgwennu'n dwyieithog, chydig bach o Saesneg, chydig bach o Gymraeg, am chydig bach see what happens lawr y lein, ti'n Mae hwnna'n rhywbeth nathon ni fod ar ei draws yn ymchwil Elen, bod na elfen o gatekeeping yn digwydd yng Nghymru, yn ymwneud efo cyflwyno'r iaith Gymraeg. A dwi'n gwybod be ydi o, ond i fi'n bersonol, dwi jyst eisiau gweld y Gymraeg yn cael ei defnyddio full stop mewn cerddoriaeth. Diolch ots os yn cael ei gymysgu efo rhywbeth arall. Diolch ots gen i. Os yw'r Gymraeg os oes yna gyfle i'r iaith gael ei ledeini dros y ffin a dros y byd, grêt, os yw'n gyffl eiriau mewn can Saesneg. Os rhywbeth, wneud o gael ei gweld gen mwy o bobl, mewn ffordd, mewn rhyw fath o tactical sense. Sy'n Y peth yw, mae fel, os ti'n sgwennu iaith fel canfyddiadau, mae ddim yn reidrwydd yn cael ei chwarae fel ar Radio Cymru. Ti ddim yn reidrwydd yn neud i cael cash, like. So mae fel, os ti'n defnyddio iaith ti mewn ffordd sy'n artistig, mae hynna'n well na i defnyddio dar gwbl. Rhaid bod, Skip. Mae'n holl bwysig ar eto, ti'n dweud cash. Still arian mewn cyflwyno. Full stop. Cael cyfer
Gyda ni'n pobl. Diolch yn fawr. Yn ofal, o'n i, sleid nesaf, os gwelwch yn dda. Yn ofal, dyn ni wedi dweud ag artistiaid am ei meddyliau am gyddoriaeth Gymraeg a genre. Doedd hi ddim un o ein cwestiynau yn yr eiddiol, ond pan dechreuon ni'r cyfweliadau, roedd i'n meddwl am y syniad mwy a mwy. Siaradodd rai o'r cyfweliadwyr am hi yn wirfoddol. Mae'r syniad am gyddoriaeth Gymraeg yn bod genre dipyn problemus, achos fel dyn ni wedi clywed o gyfweliadwyr a yn y fideo amlen hefyd, hynny'n awgrymu genres fel gwerin neu indie. Genres pa sydd wedi bod yn perfformio gan pobl gwyn yn hanesyddol. Felly, gallai canu yng Nghymraeg bod yn gweld fel rhywbeth i rai, ond dim i bawb. Dyn ni'n gallu gweld hi newid yn ddiweddar, am siwr, ond gallai bod yn rhwystyr o hyd i rai. Dych chi'n gweld yn y dyfyniadau yma bod mae teimladau wahanol am hi. Mae'n bositif i gael llawer o steiliau wahanol sy'n defnyddio Cymraeg gyda'i gilydd i gyflwyno cerddoriaeth i bobl pa fasen nhw ddim yn clywed fel arall. Ond i'r artistiaid gallai anodd i gyflwyno eu cerddoriaeth i cynulleidfa'r steil a thyfu ei cefnogi tu hwnt i gynulleidfa'r iaith. Gaf i ofyn Lewis neu Katie, os meddwl? O ran genre fel nath Caerdydd yn y fideo bach yna, mae hwn yn rhywbeth mae bobl ifanc eisiau gweld mwy ohono, neu mwy wedi cael ei gynrychioli ar lwyfan ar hyd y wlad. Mae'r problem yma yn torri ar draws i gilydd mewn ffordd. Y broblem daearyddol ydy o'r rili bod ti'n gweld llai o amrywiaeth genre falle yn dod i fyny i'r gogledd yn gwneud gigs. Achos yn syml iawn bod hi yn costio gormod i drafeilio yn lle cyntaf i fynychu gigs a perfformio yn y gogledd, os ydych chi'n byw yn y de. Felly, mae angen, dwi'n meddwl bod mae'r amrywiaeth, fel ydych chi'n dweud, ydych chi'n iawn, mae yna dŵr a mae yna datblygiad gwych yn y diweddar yna o artistiaid rili cyffroes yn dod o bob cwr o Gymru, really, ond yn rili dangos sut edrych y iaith yma exymio mewn ffyrdd gwych. Mae angen taclo lot o programau bach gyntaf i allu cael nhw i gigs a rhoi y cyfleoedd proffesiynol iddyn nhw i allu hybu a magu'r ffordd rili creadigol o sbariaeth o'r iaith yn cael ei wneud. Bys ni'n gweud fel, ran fi'n consent yn cytuno si o ran gael problem daearyddol yn mynd i fel o ran y gigs dyn ni wedi chwarae, bys ni Focus Wales is probably un o'r wylydd dyn ni aml yn mynd lan a chwarae yn y gogledd, a fi'n meddwl bod yn cwestiwn fawr o ran fel yr infrastructure sydd ar gael a fel promoters sydd yn rhoi mlaen gigs yn llefydd gwahanol. A fel weithiau, herwydd gan bod bach o track, a wedyn mae sydd cost o cludo lan a rhywle i aros y popeth. Mae'r micro-scenes yna fewn yr ardaloedd bychan yna. Nhw ddim gyda'r cash i cael i'r bands. So fel, dyn ni wedi cael cynigion fel gigs i mynd yn gogledd y blaen, a oedd rhaid ni gwrthod, jyst oherwydd, ni ar y pwynt nawr lle dyn ni methu cymryd gigs lle dyn ni pob amser, cash, ni methu cofio fe. So mae amser a stuff fel yna yn really, really bwysig. Ond mae'n amazing bod dyn ni prifwyl sy'n symud gwmpas y gogledd de pob haf,
a felly mae maes fi a cleifion y maes yn rhywbeth rili pwysig ac sy'n deithos hefyd. Ond bys fe'n rili neis os o'na rhywbeth debyg i fel beth sy'n Aotearoa fel DIY sy'n yn y gogledd, sy'n gallu magu a datblygu band hefyd o genres wahanol, a fi ddim yn gwybod sut ti'n neud hynna hefyd ddiogdyn, a fi fan hyn. Sôn am, ti eisiau micro-scenes sydd yn gallu cadw i hun i fynd yn dweud. Ac ar gyfer hynny, ti angen arian, grantiau, funding. Mae hwn yn hefyd yn rhywbeth allwn ni sbio mewn i efo'r ymchwil amlen. Dwi'n meddwl bod angen newid sut mae bobl yn sbio ar y sy'n gerddoriaeth yng Nghymru. Mae o'n sy'n gymunedol iawn, lot o bobl yn nabod ei gilydd, lot yn dweud micro-scenes yma cacw. Felly mae angen, sa ddim lot o yrfaoedd proffesiynol yn cadw'r peth yma. Mae'n lot o waith gwirfoddol gyda'r labelu yma gyd, ac mae angen newid chydig bach sut da ni'n sbio ar y sy'n mwyn gallu rhoid yr arian iddyn nhw, sut falle hyd yn oed rhoi mwy o addysg i'r perfformwyr yma, i'r artistiaid yma, rheolwyr labelu yma, i ddysgu lle mae'r arian yma, lle fydden nhw'n ffindio arian mwyn rhoi'r gigs yma, mwyn rhyddhau cerddoriaeth. Mae o yna, ond falle hefyd bod angen newid outlook allanol i mewn yr sy'n gen yr arianwyr yma. Achos mae o'n sy'n lot gwahanol. Bod o'r un mor brysur, mae o'n lot gwahanol i beth sy'n digwydd dros y ffilm. Reit, diolch yn fawr. Sori David trafod eich wedi glas. Mae'n ymwybodol bod e'n rhaid i ni orffen a ni'n mynd i gael yn twlu mas yn o'n hwnna. Felly, diolch galon i Lewis ac i Katie ac i Joe, wrth gwrs. Diolch i chi am ymuno gyda ni bore yma. Diolch eto i canfyddiadau Gymraeg o Cymru am wneud y sesiwn hon yn bosib. Felly, plis dilynwch yr prosiect ar Instagram, prosiect Pūtahitanga, gyda 2 i bedol. A mae yna cod QR fyna i chi sganio i'r link tree ni sydd, mae yna lwyth o ddoddenni i'n gwaith ni, ond hefyd i brosiect gwrando, i brosiect amlen, allwch chi darllen yr adroddiad yn fanna. Felly chi gymryd rhan yn ymchwil ni, drwy gyda'r holiadur hefyd, yna fideos i'w gwylio, cadwch chi'n prysur am fel. Felly diolch i chi ddod. Plug bach, dim y bad. Mae amlen yn sgrinio rhaglen dogfen am y tro cyntaf yn Cinemais Fori yn Gwarter wedi 1. Dogfen sydd yn dilyn Mae'r, Skylark, a pwy arall, Tallulah ac Edith yn sgwennu ac yn hyrchu un can o'r un yn y studio Sain yn gynharach yn y flwyddyn. Mae'n wych, felly dyn ni'n gweithio gael ar yno. Felly, dowch draw, mae sgwrs fach amdan waith amlen hefyd. Croeso i bawb. Diolch yn fawr. Chris, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.